Сӕрмагонд нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы къорд Булатыл сӕххӕст 39 азы. Службӕ кӕнгӕ ӕфсӕддонтӕ сӕхи равдыстой хъӕбатырӕй. Къорд рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ архайы Цӕгат Ирыстоны контртеррористон операциты. Дӕлхайады ӕфсӕддонтӕ ӕнтыстджынӕй бахӕс кодтой бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Хӕстон цӕттӕдзинад у сӕ сӕйрагдӕр нысан. Нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Сӕрмагонд нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы къорд Булат йӕ кусгӕ бон райдайы ӕмбырдӕй. Ацы ӕмбырды хицауад ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ снысан кӕны. Уый фӕстӕ райдайынц теоретикон ахуыртӕ. Инструктортӕ скӕнынц лекцитӕ, радзурынц, хӕцӕнгарзӕй куыд спайда кӕнын хъӕуы, хӕстон архайд куыд цӕуы ӕмӕ дзы хи куыд дарын хъӕуы, уыдӕттӕ. Теорийы фӕстӕ та тренировкӕ, физикон цӕттӕдзинадмӕ уӕлдай цӕстдард ис. Булат арӕзт ӕрцыд нӕуӕдзӕм азты. Уыцы рӕстӕг бӕстӕйы уавӕр уыд зын. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕг сӕрмагонд службӕйы кусджыты сконд фӕуӕрӕхдӕр. Къорды сӕйраг нысан у ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ма руадзын, фӕлӕ ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕндӕр хӕстӕ дӕр. Охраняли рубежи нашей республики, участвовали в контртеррористических операциях в различных. И повседневная работа бойцов спецназа – это служебная подготовка, боевая и служебная подготовка для того, чтобы готовить себя в любое время, в любом месте, выполнить любую возложенную задачу, вне зависимости от того, где это происходит, в какое время суток, в какое время года и в каких погодных условиях. Краповый берет кӕй хонынц, уый у иттӕг бӕрзонд хӕстон цӕттӕдзинады нысан. Уыцы сӕнт сырх нысан аккаг суӕвын у тынг зын. Хъӕуы дзы сӕрмагонд физикон, профессионалон цӕттӕдзинад равдисын. Булаты ӕфсӕддонты хсӕн Краповый береты хицӕуттӕ дӕр ис. Моя задача заключается в обучении личного состава отдела специального назначения «Булат» разным прикладным наукам, а также общим другим наукам и специализациям, которые предназначены для выполнения определенных поставленных задач отдела специального назначения. Также отрабатываем в горно-лесистой местности, в городских условиях, так отработка разных ситуаций, освобождение заложников и прочее. Все, что необходимо для выполнения поставленных задач. 1998 азы Булаты ӕфсӕддонтӕ сӕххӕст кодтой хӕстон хӕслӕвӕрдтӕ нӕ республикӕйы административон арӕнтӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Уыцы аз 13 августы ӕнӕмсӕр тохы рӕстӕг фӕмард цыппар ӕфсӕддоны: Мӕхӕмӕтты Батрадз, Тедеты Алексей, Козаты Алан, Сергей Никонов. Сӕ намысы кадӕн та ӕвӕрд ӕрцыдысты цыртдзӕвӕнтӕ. Абон ацы хайадыл ӕххӕст кӕны 39 азы. Ӕфсӕддонтӕ цы хъайтардзинад ӕвдисынц, уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ арӕнтӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ сты хъахъхъӕд. Айларты Эмиля, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.